Hello Kurukh friends. I am Amit Ikka. I am with brother Meklikan and uncle. We are going to Cyber City by metro train. Our journey is 35 kilometer from GTB metro station. Let's enjoy this video. This is for rapid metro. Yeah. Yeah. Thanks. Friends, we have visited Cyber City, then coming back from the metro train. We are about to finish our metro journey. Thanks for watching.